Twarenge amatanga moino iga, ontebie ng'a nabwate eganka enene iga iga. Narora naki mbwate ebirogo na ebitano mogogo tingocha ndeta? Mbobe ndakore? Nigo ekero batebete ng'a nyamange yakora ki? Nyamange yakora ki? Igo meke ekiano geke nabo okonyora kiarete ebirogo bibere bitato abanto baito baikaransera. Eh, omwaka o 2027 koraike Inche ninche ng'iche iga iga ase enchera eng'ao, mbateebie ng'a buna oyo ochiire atebe ng'a aa rigoro one ta, na iga ninche mbateebie ng'a iga gati aiga ecounty ya Kisii neroche amang'ana tari buya, konde atebe one term mwange? Ecounty eria mwateba? Mbuya mono, mbuya mono sana. Fred Okengo Matiang'i oyo oyo atakwana oyo are ekero ng'a DCP oyo nomosani one ogenda obaga oyo kabisa. Buna atakoenda aria Nairobi komokwania, agantebia, Abageni barache Nairobi, ninche ngende komokwania, mbarete Kisii iga iga. Ekero ngocha gocha Kisii, Mheshimiwa Motume, mwatebia oyo ore igaa nere atobwate ase. Ekogera abanto kobare amo buna ekiombe kere amo iga minto, emokora mokora mokorwana esegi engiya. Igo twensi pi, na totware chidifference chiaito nsa aa, Aa rigoro tiga tobwate ase omwana oito korwa ng'aki? Fred Okengo Matiang'i atoire ase agotoira gochia, gekoira ekero agoteba ng'a togende gochia ase emesa eria bakobaga ebinto ebi bakobaga ebinene, tonyore intwe ntobwate agatari gaito ororo torache gwetogeria buna omogusii. Mbuya mono ase eng'encho.